Aotea! He rawe ki a māua ko Newt tā mātou haerenga ki te kōpaka tio. I tēnei rā ka hī tātou ki rō tio. Anei ngā rauemi. He kēne. He aho. Tote. He wai. Me te tio. Tuatahi, whakakīngia te kēne ki te wai me ngā paraka tio e ono. Mā tō aho, tīkina tētahi paraka tio. Kua mau i a koe? Kāo, kei te pai, anei he tīwhiri hei āwhina atu i a koe. Tauwhitia tō aho ki te tote, ā, waiho mō te 30 hēkona. Whakamātauria anō. I piri te aho ki te tio? Mēnā he maha rawa te tote, ka rewa te tio, ā, e kore te aho e piri. Ki te noho mō te wā roa, ka taka mai te tio. Tirohia ki tāu e pai ai. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts.com.